Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y lagip di napalabas ang pagbabalik. Lagip di napalabas. Kadagiti kastoy nga oras iti malem ngayon ka pa nagmaymesa. Bayam nga umayak ta prusak ta kararuam. Kadagiti balikas ken ayo akay batugan dagiti kalman. Lagip di napalabas. Programa nga mangtignay kadagiti reknayo nga agpalayog kadagiti yuyang tinapalabas. Akay batugan iti agdama ken pakasukugan ti masakbayan. Lagip ala kaitibnukan dagiti samit ken sa MTBhan. Lagip ti napalabas. Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Babayan kini Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Ken ti programa tayo nga napuluan lagip ti napalabas. Dito'y Action Radio DCJC Lawag. Lagip ti napalabas. Nga oras tayo amin nga sa nga pada papagayam. Dito ti pagayam nyo ni manong yun Nemi Ruiz. Iti programa nga lagip ti napalabas. Iti DCJC Action Radio Lawag papagayam. Iti Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Kahit may nga ipangeg nga ipabuya ita kata kayo. Dito'y page ni Reynaldo Fiesta kaniti YouTube ng Reynaldo Rey Fiesta. Dito'y nagbalin nga resulta. Iti pa nakapili ti best letter of the first week iti bulan ti February. Ti pagkasaritaan ni Dencio iti probinsya ti Cagayan. Dito iti umunang weekly winner kada iti nga bulan nga posible nga ti pagpilian para ti panakapili ti best letter of the month of February. Iti second grand finalist 2025 iti Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award Search for a $1 Million Missing Story 2025. So kadagdamin nga agdengdengeg agbibuya dito page ni paring Reynaldo Fiesta ken ti YouTube na nga Reynaldo Rey Fiesta YouTube channel. Kapkablawan ta kayo iti nagasat nga oras aniyaman nga oras sa dinuman ti ayan nyo kabayatan ng kaidengken ken buyaen deto'y panangibasa tayo ti pagabuklan ti pagkasaritaan ni Dencio no saan nyo nga nangeg ken nabuya kas pagarikan iti Sabado February 8 iti naipatangatan kadita pangigmi kada kayo ti summary kada ito yung pagkasalitaan na no asin no ni Dencio iti probinsya ti Cagayan kasting nga rod ti pagkasalitaan na ni Dencio papagayam ket maika inauna iti 7 nga agkakabsat marigrigat da agnada iti probinsya ti Cagayan iti ili nga Santa Ana iti igid ti baybay nga ti paggananda ket luag bagyo ket marba marigrigat da takuna ni Dencio nagrigat ket dinaya ti agbalin nga marigrigat agasim ta 7 nga agkakabsat ket mangalap layang ni tatang na ket sinsinan lang wano gaghangay lang siga iti pagkalap na ket no manganda idi no nadawel ti baybay agdildil da ti asin ket no ikan met ti sidaenda digiti reject ta ilako dumat digiti napintas ng ikan tapno adda kwartadang igatang ti bagas ken da dumapay ka sa pulan nila idiigid ti baybay agar arapaap ni Dencio kunana itinakab na kayat ko iti umasenso
Kaya't ko ti saan nagbalin nga mangalap akas kinitatang ko. Kaya't ko ti makapaggraduar iti elementarya, iti high school, aging ka makapag-college sa. Kinabud na papagayam. Sampag hindi akayat idi ni tatang na nga ituloy na tagbasa aging makapagturpos ti elementarya. Tay sungar tinauna agaywan ka dagiti addina, kanwan saan kat kaduain na ni tatang na mapanagkalap. Pilpilitin no ko ni tatang na. Ngayon, agliblibas ni Densyo. Takayat na lang ti mangituloy iti panagbasa na. Aging gang iti nagraduaran ti elementarya. Detan, saan kan ngagbasbasa kunin ni tatang na? Tatulungan ngagkalap. Taduata ti mangisakad ti panagbiag tayo. Nga mamoy tinaramid ni Densyo. Naglibas papagayam. Nangibati iti surat. Tatang nanang kin kakabsat ko. Ladingitek ti panagbalin ko na tuso nga anak. Ngim adda arapahap ko. Umadayuak kad mapanak magigasan-gasat. Sa pulek ti gasat ko iti adayo kunana. Tanusang ko nga ramidin detoy agtultuloy nga marigrigat tayo. Kayat ko nga siyak ti mangitag ay ti biyag tayo. Napan nasimbrek akas helper iti kusina iti may sa karinderya. Ibaga, tada bakit lula dalen nga naanos nga nangalaken kuana. Nga da ita karinderya, ijeto gagaraw kahit asideglaing ti eskwela. Hindi panaglulukaten ti klase, inrapin ni Densyo tinagbasa iti high school, masapang agring ti bigat, tumulong agluto, saan tumapanagbasa, iti agdal daw, agawid, ta tumulong, intun lepas ti pangal daw, mapantuman na nagbasa, kat intun malpas ti klase na, agawid nga dagos, tapno makatulong iti karinderya. Agasan nyo, papagayam, agsusweldo kamayatan ngagbasbasa, kat mapawpawitan na, di iti naganakken kakabsat na. Aging ka naggraduar iti high school, wine, ngimsakbay dahil nga naggraduar ti high school. Pilitan da iding uminom iti arak. Binugbog da bay, isuna. Gabutasan na kayat uminom ti arak. Talagang karina sanak to agbisyo ko na. Aging gang iti ag-college sen. Detan, inpasnik na ti agbasa. Nang naruna ket ne. Scholar isuna. Hana na problema ti pagbatrikulan ni Densyo ni Obligat libren. Ngayon di kiti dadu nga pa kasapulan na isut iya gasgastusan na kasta nga agsweldo iti karinderya nga pagyanan na. Aging gang idagturpusen isun ti panangayab na kadig iti naganak ken kakabsat na tapno maimatangan damit laing ti panagturpus na. Anyang nga nagragsak idagturpusen isuna ta saan na pulos ka nagabagbakasyon kalpasan ti 8 nga tawen. Nairwar na ti board na ket dagos nga nakastrek iti may sa bangko sa dyato gegaraw kapota CPA isuna. Dito'y mateng nga nagsabat ti dalanda kini Heidi. Ni Heidi ti panang ipagrup idi ni Densyo ket saan nga naggapo itirigat nga magpadpada da nga working student no taga Santa Ana nga igid ti baybay ni Densyo idinto tataga kalinggamit ni Delilah nga marigrigat damat. Nagbadbada da nga nang tulong kadigiti kakabsat kan naganak kadakwada. Ada idin relasyon da. Nagsibod ta may maysan nga kaserat pagkasaraan da. Agliblib indan. Kim saan ta pelang agan anak gabotadet at nagtulagan da. Kita nyo kadlain no talaga nga naikarit tunggal may sa kadakwada. Aging nga nagpadpada da nga namang papabasa ti dua akabsat da dua ngay naudi nga kabsat ni Densyo. Aging nga iti makornong dan nagkalaysada. Nagkalaysada kat sadyay Santa Ana Cagayan iti igid ti baybay sadyay nga naangay ti seremonya ken sadyay nga naangay ti reception. Ket kunada iri kaslasanda nga mamati nga ni Densyo idubing kita tare-tare palintang nga kaslasanda nga mamati nga maysan nga accountant nagpintasan ti biyag. Imo na binalbaliwan na ti balayda manipod iti
kalapaw nagbalik nga konkreto balay iti adda mabalin. Insaruno na pabagayam ni Densyo nga ingkatangan ni tatang na iti moderno pagkalap. Kastamat di kiti kakabsat na nga damat asawa da. Kad naman pa sanda nga nagraduar di dumakabsat na ngayong napintas ti biyag da. Akasmat ti kakabsat ni Delilah. Naadaan da ti talong anak. Da Densyo kini Delilah. Imuna ni Jenny nagraduar nga nurse at da ijay Australia ita. May kadua ni Engineer Jerry nagtrabaho ti gobyerno. Ken may katlo iso ti timawid iti profesyon di naganak ni Nelia na may samot ng CPA nga dan trabaho na. Adami ng trabaho nunubyo ken nubya dagiti anak da Densyo ken ni Delilah. Ket nung hasta nga mapandaag bakasyon sa Jaya Apayaw, alakit daydayawan dila unay, iti kinaragsak ken kinaurnos ti biyagda. Ket nung hasta nga mapanagbakasyon, ti pamilyada sa Jaya Santa Ana Cagayan, alakit mapandag pipiknik kadagiti napintas sa pagpipiknikan iti Santa Ana Cagayan, kadagiti beach resort sa Jaya. Orila makaluwa ni Densyo no kasta malagip na ti kinarigat da idi ubing da paylaing suna. Nagroon na nga nagsangit ni Densyo, idi matay ni Lola Dalen. Gapu iti kinabakit na. Dakkel ti utang na nga na imbaganakam kinilula na nga Dalen. Tano awan ni sunang inaramat ti Diyos, saan na kumawat ka naragpat, ti kasta nga balegi na. Tegunadan, saan nga ti kinakurapay, ti manglaped, iti panagbalagi, ken panakaagunud, terapap ti may nga tao. No agpursigi ka, no adda determinasyon mo, napigsa ti determinasyon mo, ket talaga nga magunod mo tanyaman na kahit magunodan, babahen ti kadda ni Hapo Diyos ken ka. Tegunadan iti Proverbs 16 verse 3, commit your work to Lord and your plans will be established. Italag mo kini Apo Diyos ti amin nga ramid mo ken arapaap mo ken planom, ket sigurado saan nakaapaayan ti Diyos agbaleki ka. Dito nga rod papagayam nga nagbuya ken nagdengeg iti pagabuklan na to'y first weekly winner iti Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2024. Iti lagip tinapalabas, iti Action Radio DCJ Silawag, ngayon kay mabuyeta nga dengdenggen dito page ni paring Ray Fiesta, Reynaldo Fiesta page dito Facebook. Kadagadi nagdengeg, kan nagbuya, maraming salamat kat padahanan nyo. Ti sabalin tumanin nga parang, sabalin tumanin na pakasaritaan, tinak ibasa kata kayo, panangi baga, panangi pakaam mo, nuanyat nagbalinan ti may sa pakasaritaan. Dito nga rin di pagayam nyo. In behalf kani Ray Fiesta, Reynaldo Rey Fiesta Sentensiador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Di baharing Ray, ken thank you kada kay amin nga nagbuya ken nagdengeg. At iti pagayam nyo ni manong nyo Nemi Ruiz. Maraming salamat po.